C'était mille îles, massif harmonieux, Éden des flots tranquilles, d'oasis aux fleurs d'or, innombrables réseaux, que la vague caresse et que les blonds roseaux encadrent du fouillis de leurs tiges mobiles, bosquets que l'onde berce au doux chant des oiseaux, des zéphyrs et des nids pittoresques asiles, mystérieux frais labyrinthes, mille îles, chapelets d'émeraude égrenés sur les eaux. Quand la première fois je vis, sous vos ombrages, les magiques reflets de vos brillants mirages, un chaud soleil de juin dorait vos verts abris. D'enivrantes senteurs allaient des bois aux grèves, et je crus entrevoir ce beau pays des rêves, où la sylphide jongle avec les colibris. Le Niagara. L'onde majestueuse avec lenteur s'écoule, puis, sortant tout à coup de ce calme trompeur, furieux et frappant les échos de stupeur, dans l'abîme sans fond le fleuve immense croule. C'est la chute. Son bruit de tonnerre fait peur, même aux oiseaux errants qui s'éloignent en foule du gouffre formidable où l'arc-en-ciel déroule son écharpe de feu sur un lit de vapeur. Tout tremble. En un instant, cette énorme avalanche d'eau verte se transforme en monde d'écume blanche, farouche, éperdu, bondissant, mugissant. Et pourtant, oh mon Dieu, ce flot que tu déchaînes, qui brise les rochers, pulvérise les chaînes, respecte le futur qui l'emporte en passant. Les marches naturelles, encaissées dans un lit aux arêtes rugueuses, entre deux pans abrupts rongés par le courant, tout au fond de ravin sinueux, le torrent, avec un bruit confus, roule ses eaux fougueuses. Du rivage escarpé jusqu'aux bois odorants, dont l'ombre couvre au loin ses grèves rocailleuses, des gradins encadrés de sapins et d'yeuses, taillés dans le granit, s'élèvent rang par rang. Mystérieux degré, colossale assise, vaste couche de roc bizarrement assise. Dites, n'êtes-vous pas les restes effondrés d'une étrange Babel aux spirales dantesques, ou bien quelque escalier aux marches gigantesques, bâti pour une race au pas démesuré? Le cap Trinité. C'est un bloc écrasant dont la crête surplombe au-dessus des flots noirs et dont le front puissant domine le brouillard et défie en passant l'aile de la tempête et le choc de la trombe. Énorme pan de roc, colosse menaçant, dont le flanc narguerait le boulet et la bombe, qui monte d'un seul jet dans la nuit et retombe dans le gouffre insondable où sa base descend. Quel caprice a dressé cette sombre muraille? Caprice, qui le sait? Hardi celui qui raille ces aveugles efforts de la fécondité. Cette masse nourrit mille plantes vivaces, l'hirondelle des monts niche dans ses crevasses, et le monstre farouche à sa paternité.
Le Montmorency, au détour du courant où le flot qui la ronge embrasse les contours de l'île d'Orléans, comme une tombe énorme entre deux géants, la blanche cataracte au fond du gouffre plonge. Indicible attrait des abîmes béants, imposante rumeur que la brise prolonge, lourds flocons écumeux qui passaient comme un songe, que le fleuve emporte aux mornes océans. Spectacle saisissant, grandiose nature, à vous interroger quand l'esprit s'aventure, on retombe sans fin dans un trouble nouveau. Le bruit, le mouvement, le vide, le vertige, tout cela va, revient, tourbillonne, voltige, ivre et battant de l'aile aux voûtes du cerveau. Le lac de Belleuil, Mademoiselle C.D. Qui n'aime à visiter ta montagne rustique, au lac qui, suspendu sur 20 sommets hardis, dans ton lit de jonc vert, au soleil resplendit, comme un joyau tombé d'un écrin fantastique. Quel mystère se cache en tes flots engourdis, ta vague a-t-elle éteint quelque cratère antique? Ou bien Dieu mit-il là ton urne poétique pour servir de miroir au sein du paradis? Caché comme un ermite dans ces monts solitaires, tu ressembles au lac à ces âmes austères qui vers tout idéal se tournent avec foi. Comme elle au regard des hommes tu te voiles, calme le jour, le soir tu souris aux étoiles, et puis il faut monter pour aller jusqu'à toi. Le Saguenay, sous la forme en deux rangs de massifs promontoires, gigantesques, crevasses ouvertes au premier jour, par quelque cataclysme, et qu'on croirait toujours prête à se refermer ainsi que des mâchoires. Au pied de cap à pic dressés comme des tours, le Saguenay profond roule ses ondes noires, barrage désolé plein de mornes histoires, fleuve mystérieux plein de sombres détours. Roc foudroyé, sommet aux pentes infécondes, sinistre profondeur qui défie les sondes, vaste mur de granit qu'on nomme éternité. Comme on se sent vraiment chétif quand on compare à vos siècles les ans dont notre orgueil se part et notre petitesse à votre immensité. Le cap tourmente, robuste et largement appuyé sur sa base, le colosse trapu s'avance au sein des flots. Sur son flanc tout couvert de pins et de bouleaux, un nuage s'étend comme un voile de gaz. Sur son vaste sommet, de merveilleux tableaux se déroulent devant le regard en extase, et vous suivez des yeux chaque voile qui rase, 1800 pieds sous vous, le fleuve aux verts îlots. Autrefois c'était là presque un pèlerinage. Un jour, il m'en souvient, collégien en âge, nous gravîmes gaiement ces agrestes sentiers. Je crois revoir encore notre dîner sur l'herbe qui tapisse ta croupe immense au mont superbe, et je rêve à l'aspect de tes plateaux altiers.
Le rapide, l'eau qui se précipite en énorme volume, heurtant l'angle des rocs sur leur base tremblant, avec de longs cristaux roulent en tourbillon blanc. C'est le fleuve qui prend sa course dans la brume. Comme un cheval fougueux dont on saigne les flancs, il se cabre d'abord, puis court, bondit, écume, et va dans le lointain cacher son flot qui fume, sous le rocher sonore ou les grands bois ronflants. De partout l'on entend monter des clameurs vagues. On voit de gros oiseaux pêcheurs suivre les vagues, de remous en remous, plongeant et tournoyant. Par un dernier fort cramponné au rivage, de vieux troncs rabougris penchent leurs fronts sauvages, noirs fantômes, au bord de l'abîme aboyant. Le lac de Beauport, ô frais miroir, sa nappe humide se découpe, dans les sables un lit paisible au creux d'un val. Les montagnes lui font un cadre sans rival, et dans son flot dormant double leur ronde croupe. Sur la rive, un balcon d'aspect oriental émerge d'un massif d'érable qui se groupe. Au fond de l'anse où dort une svelte chaloupe, dont le flanc touche à peine au limpide cristal. C'est le lac de Beauport, ce joyau solitaire, ce petit coin béni, ce paradis sur terre, ce croquis merveilleux, ce délicat pastel, où la blonde légende, en repliant ses voiles, laissa tomber, avant de monter aux étoiles, de sa robe d'azur, un reflet immortel. Caughnawaga, c'est le dernier soupir d'un monde agonisant. Venez voir ces débris des antiques peuplades, anciens rois du désert, terrible encelade, écrasés sous le poids des choses d'à présent. Arrêtons-nous ici, non loin de ces cascades. Regardez ce hameau qui n'a rien d'imposant. C'est là, dire qu'on peut visiter en causant. Ces lieux témoins de tant de fauves embuscades. Est-ce notre regard ou l'histoire qui ment? Qu'êtes-vous devenus, guerriers ou des prairies, farouches Iroquois? Oh, des appointements. Sans même recourir aux moindres jongleries, le chef de la tribu, marchand d'épicerie, avec l'accent anglais nous parle bas normand. Spencer Wood, à Mademoiselle Atelier de Saint-Just. En amont de Québec, on fait la découverte d'un pavillon tout blanc coquettement posé, sur l'angle à pic d'un roc au long flanc ardoisé, et dont la large épaule est de grands pins couvertes. Plus loin, s'il plonge un peu sur le sommet boisé, l'œil aperçoit, au fond d'une clairière verte, une altière villa dont la porte entr'ouverte dresse droit devant vous son tympan pavoisé. Vaste piazza, sentier fleuri, fraîche ramure, bosquet plein de parfums, d'oiseaux et de murmures, site revu souvent et toujours contemplé. C'est Spencer Wood, joli tableau, riant poème, foyer que la patrie offre à son chef suprême.
qui jamais ne fut plus noblement peuplé. Le bois de la Roche. À mon ami, monsieur le sénateur Forget. Voici le flot jaseux, le castel est tout proche, encadré de jardins, de bosquets, de maquis. Un grand peintre en fera un ravissant croquis. Cet asile enchanté, c'est le bois de la Roche. Au seuil nous attend l'accueil le plus exquis. Un groupe radieux sourit à notre approche. On sent comme un fumet de faisan la broche. Sommes-nous un noir d'un duc ou d'un marquis? Nenni, c'est mieux. Ici, vous êtes chez un homme que vénère le pauvre et que le riche nomme d'un nom fier que jamais nul le souffle n'a terni. Un sage, tout son toit, tout charme et tout repose. C'est la simple amitié qui vous reçoit sans pause, près d'un heureux foyer que le ciel a béni. Montebello, pittoresque manoir, retraite hospitalière, où Papineau vaincu coula ses derniers jours. J'aime à revoir tes murs, ta terrasse, tes tours, secouant au soleil leur panache de lierre, qui suit de tes sentiers la courbe régulière, en s'égarant sous bois, s'imagine toujours voir, dans le calme ombreux de leurs secrets détours, glisser du grand tribun l'image familière, car il vit tout entier ici, dans chaque objet. Il aimait ce fauteuil, cet arbre l'ombrageait. Tout nous parle de lui, tout garde sa mémoire. Et, pour suprême attrait, sur ce seuil enchanté, le cœur tout grand ouvert, la grâce et la beauté ajoutent leur prestige aux souvenirs de gloire. Longefond, château de Prosper Blanchemin. Ce fut, dit-on, jadis un paisible couvent, coquettement caché sur les bords où la Creuse, avec un bruit d'écluse, en serpentant se creuse, un lit sonore et frais sous le saule mouvant. Des grands arbres perçant la voûte ténébreuse, sa tour jumelle lui sous le soleil levant. Je ne l'ai jamais vue, mais en rêve souvent, j'ai suivi les détours de son allée ombreuse. Près du parterre en fleurs, un homme au front serein, où le génie a mis son cachet souverain, contemple avec amour l'ange de sa famille. Son fils est là, tout près, qui se penche à demi, sur 3 gais chérubins joints sous la charmille. Je n'en connais aucun, mais je suis leur ami. Gillemont, comme un homme, air Forget. Cette villa qui brille au soleil et dessine sur le fond vert des bois ses paradis rêvés. Cette villa qui tient les regards captivés vous fait bien des jaloux, ma charmante cousine. Pour orner ce palais féerique, vous avez, nous a-t-on dit, au fond de la forêt voisine, précieux talisman par hasard retrouvé, dérober les secrets de quelques 1000 usines. On prétend, à l'appui, qu'autour du gai manoir, une baguette en main,
Sitôt que vient le soir, une femme apparaît de longs voiles coiffés. Mais, moi qui vous connais, je sais, même de loin, que pour charmer ainsi vous n'avez eu besoin du secours de personne, et que c'est vous, la fée. Castelburet, villa de M. Paul Blanchemin. C'est un frais manoir aux formes exquises, dont le toit domine un flot de bosquets, un joli castel aux abords coquets, qui ferait envie à bien des marquises. Le bonheur a mis des abris discrets, si précieux toujours aux âmes éprises, se ménager là de douces surprises, qui disent au cœur de charmants secrets. Voyageurs, ici reposez votre aile, en apercevant la blanche tourelle, lorsque le soir tombe ou que le jour point. Le passant, charmé, s'arrête à mi-côte, et se dit tout bas qu'on la fit si haute, pour que l'amitié la vit de plus loin. Le Platon. Sa double véranda couronne un monticule que la montagne porte à son flanc adossé. On l'aperçoit du large, à mi-côte exaucée, au pied du rocher sombre où sa masse s'accule. C'est un château qui n'a ni herse ni fossé. Une simple charmille autour de lui circule. Mais quand le tout se dort au feu du crépuscule, c'est un tableau superbe et largement brossé. De grands arbres touffus pleins de lumière et d'ombre, rejoignant les arceaux de leurs rameaux sans nombre, font à la villa blanche un dais aérien. La porte ouverte anime encore le paysage. Entrons, c'est le foyer hospitalier d'un sage, d'un aimable convive et d'un grand citoyen.